Taken away. Our own dignity was taken away, men or women. We are born into this world already with dignity. Okay, so dignity is inherent. So you are already worthy of everything, of being a human, thriving in society and having the potential of following your goals and dreams. Going after koj lub hom phiaj. But when the girls get kidnapped, they lose those opportunities because their brain is still developing. Like my daughter that's in the room, her mind is still developing. She's still trying to figure out herself. So I cannot imagine how we, peb cov Hmoob, we have to change that. I just think about the Sunisa Lee. I just think about all of my brothers and sisters in this country that have the opportunity to go get their PhD, their doctors, really get positions and elevate our community here in this society, what this could do to other countries. And I know you guys are out there. I know that peb muaj, like, peb nyuam qhuav saib cov video no tas yom, peb yeej muaj ib co brother and sister, lawv txawj ntse nyob lwm lub country, lawv yeej mob siab ib yam. Yog peb mob siab ua ke, peb hloov tau. So I want to say this, yuav luag muaj 12 xyoos. I cannot imagine it in my mind that someone as young, 8, 9, or 10, mas zij, twb tsis paub tab, twb tsis paub, lawv twb tsis paub dab tsi, lawv mas zij mus ua ib tug nyab. The potential that is lost. Yeah. How many Miss Universe Paj Yeeb Xa will we have if we are able to support peb cov Hmoob girls? Tam sim no peb saib around the world, peb cov Hmoob tau npe, lawv paub txog peb cov Hmoob vim peb cov ntxhais na. Hais ncaj os, hais ncaj qha na. Okay. Vim hais tias peb paub txoj kev txom nyem, peb paub txoj kev hais tias yus los ua ib tug ntxhais nyuaj npaum li cas. So peb khwv, peb tsoo, txawm kawm ntawv mob siab li cas los peb muab peb lub siab txhua yam rau, because qhov ntawd yog peb qhov freedom, qhov ntawd yog peb qhov way to pave a different life for us. So peb tau ua li ntawd for all of our brothers and sisters all over the world. Dignity, qhov lus dignity no na, is something we inherit when we are born. Okay? It cannot be taken away. But people choose to take that away. So for cov es mas in this situation, mas zij na, your dignity, uas hais rau your brothers and sisters in my community in a different country, we as humans are born with dignity. Tsis muaj leej twg txeeb qhov ntawd tau na. Txawm nej xav tias nej tsis muaj qhov meej mom ntawd lawm, tab sis nej muaj. Nej yug los ua ib tug tib neeg xwb nej twb muaj qhov meej mom ntawd lawm. Dignity is inherent in a human being that's born, but other people can destroy it. Taken away. Our own dignity was taken away, men or women. We are born into this world already with dignity. Okay, so dignity is inherent. So you are already worthy of everything, of being a human, thriving in society and having the potential of following your goals and dreams, going after koj lub hom phiaj. But when the girls get kidnapped, they lose those opportunities because their brain is still developing. Like my daughter that's in the room, her mind is still developing. She's still trying to figure out herself. So I cannot imagine how we, peb cov Hmoob, we have to change that. I just think about the ceniza leaf. I just think about all of my brothers and sisters in this country that have the opportunity mus kawm, get their PhD, their doctors, really get positions and elevate our community here in this society, what this could do to other countries. And I know you guys are out there. I know that peb muaj, like, peb nyuam qhuav saib cov video no tas yom, peb yeej muaj ib co brother and sister, lawv txawj ntse nyob lwm lub country, lawv yeej mob siab tib yam. Yog peb mob siab ua ke, peb hloov tau. So I want to say this. Hais tias uas yog li ces pais, yeej video muaj ntau nyob rau ntawm YouTube, tej zaum pais pw ntawm Dalas los yog tsis pub koj los nyob lawm no, ok. Tab sis txoj kev hu tias phum no mas yog hais tias pub niam tub txiv rov qab los welcome na, los lwm qaib es txais tus me nyuam ntxhais rov qab los rau tsev neeg no, ok. Peb yeej kawm kawm tej ntawd thiab. Thiab tsis tas li ntawd peb muaj lub koom haum hu tias Building Our Futures, Ending International Marriages. Qhov no yog hais tias peb yuav tsum xaus txoj kev cai hais tias cov txiv neej nyob teb chaws Amelikas no peb pais yuav cov me nyuam ntxhais hluas hluas nyob rau teb chaws Nplog teb chaws Thaib no, ok. Peb yeej muaj lub koom haum nyob hauv no rau tam sim no nyob hauv Minnesota no. Ces kuv xav hais ib co lus hais tias kom peb txhawb peb cov ntxhais no, ok. Tseem yog tub los ntxhais los tus twg nws xav ua tus thawj coj, tus twg nws xav pais ua hauj lwm, nws xav pais kom ntxhais kom peb txhawb no. Thiab tsis tas li ntawd ces tej zaum kuv piav piav kuv tus ntxhais nws txoj dab neeg hais tias nws nyiam nyiam ua class president, ces tej zaum kuv yog koob haj tsab nyob Maaj teb lossis teb chaws Phab Mab, los yog nej yuav paub hais tias teb chaws Myanmar ne yom. Ntawm no kuv sawv cev ntawm peb lub koom haum Hmoob nyob Maaj teb lossis teb chaws Phab Mab no los hais txog ob peb lo lus hais tias kuv thov qhuas txog thiab txhawb nqa txog support peb cov ib txhia neeg uas hlub tshua txog peb haiv neeg Hmoob, mob siab txog peb haiv neeg Hmoob, hlub tshua txog cov me nyuam ntxhais uas pheej raug cov tub hluas zij coj mus ua poj niam uas nws twb tsis tau txaus siab li ne yom. Ces kuv pom tau hais tias lawv siv siv zog ua kawg ne yom, lawv siv siv zog mus tiv thaiv cov me nyuam ntxhais lub neej thiab mus tiv thaiv cov me nyuam ntxhais kom cov me nyuam ntxhais los kuj muaj vaj huam sawv sib luag nrog txiv neej ib yam nkaus thiab. Vim rau qhov tias cov me nyuam ntxhais ib txhia pheej cia li raug zij coj mus ua poj niam li ntawd ces vim rau qhov tias ib txhia nws kuj tsis tau ua tias nws txoj hom phiaj, ib txhia nws kuj tseem kawm ntaub ntawv, ib txhia nws kuj tsis nyiam tus neeg no, tsis nyiam tus neeg no ces kuj yuav ua rau nws tsis kaj siab thiab. Ces kuv pom tau tias lawv ua li no mus txhawb nqa thiab mus tiv thaiv cov me nyuam ntxhais lub neej kom muaj vaj huam sawv sib luag nrog txiv neej ib yam nkaus thiab. Ces kuv pom tau tias lawv ua tau ob xyoos peb xyoos los no, los yog plaub tsib xyoos los no ces kuj pom tau tias txoj kev hais tias zij cov poj niam no mus ua, zij cov me nyuam ntxhais no mus ua poj niam no yom, ces nws kuj pom, kuj yog tias nws kuj ploj zuj zus mus lawm, tsis muaj ib yam tias tsawg zuj zus lawm na yom. Ces kuv kuj zoo siab tshaj plaws thiab kuv kuj txhawb nqa thiab kuv kuj thov qhuas thiab ua tsaug rau cov neeg mob siab thiab hlub tshua txog peb cov me nyuam ntxhais uas mus tiv thaiv no. Ces kuv los sawv cev los hais li no xwb. Kuv yog ib tug tub Hmoob uas nyob Maj teb lossis teb chaws Phab Mab no, tab sis kuv kuj tsis pom zoo hais tias ib tug me nyuam ntxhais twb tsis nyiam ib tug tub ntawd cia li mus zij coj los ua poj niam no yom. Ces kuv tsis nyiam ib qho li ntawd thiab ces kuv kuj thov txhawb thiab thov qhuas txog peb cov uas mus teb chaws Nplog, nyob lub teb chaws Xeev Khuam na, kuv qhia li no rau nej os. Es kuv yog ib tug me nyuam ntxhais kawm ntawv nyob Vias Cas, kuv kawm lub tsev kawm ntawv Xav Tham Npas Kas Thab Nab Qhas Lab Qhua Luam Vias Cas na. Tiam sis kuv twb kawm tiav los lawm, es kuv twb tsis tau ib txoj hauj lwm dab tsi ua li, ces kuv los nrog kuv niam kuv txiv ua liaj ua teb xwb. Zoo siab tshaj plaws hnub no kuv tuaj ntsib nej cov ua niam ua txiv, cov thawj coj, cov coj noj coj ua, tij laug Vaj Xyooj nej sawv daws cov muaj peev xwm yuav los qhuab ntuas kom peb ib haiv Hmoob, peb ib tsoom Hmoob sawv daws los ua neeg zoo. los ua siab dawb siab zoo, los ua coj noj coj ua qhia tus hlob tus yau kom ua qhov zoo, kuv zoo siab kawg li os. Tab sis kuv tsis muaj lus dab tsi tuaj rau nej li, tsuas yog hais tias tuaj koom nej txhawb siab txhawb ntsws rau nej xwb. Kuv tseem vam hais tias nej cov ua niam ua txiv, cov kev txwj neeg laus, nej yuav tau hais ib co lus qhuab ntuas rau peb cov me nyuam no kom peb paub qab hau es peb thiaj ua tau ib lub neej zoo, thiaj ua tau ib haiv Hmoob zoo los rau cov me nyuam tub yaus me me tom qab, lawv yuav loj tuaj, lawv yuav kawm, es kom peb haiv Hmoob thiaj muaj koob nrov npe li luag lwm haiv neeg. Es kuv Nkauj Hli tsuas tam lam caj peb sib ntsib sib tham tawm tswv yim nyob rau Tsheej Maim tas sawv daws rov los vaj los tsev. Yog li tsoom tub ntxhais hluas kawm siab nyob rau Nyab Laj teb thiaj muab tsab cai ntawm tsoom fwv Nyab Laj ntawd coj los saib, coj los qhia, nthuav qhia thiab sib cog tawm tswv yim ua tsab cai khoo cov tub ntxhais nyob rau Nyab Laj teb kom tsis txhob zij poj niam txuas mus ntxiv. Qhov no yog ib qho qauv tsis zoo rau peb keeb kwm, peb Hmoob keeb kwm. Yog li tsoom tub ntxhais hluas tsim txiaj nyob Nyab Laj teb thiaj muab tsab cai ntawm tsoom fwv los qhia, los ua ib qho kev rau cov tub ntxhais uas tsis muaj kev kawm tsis muaj kev paub, uas pom qhov twg zij qhov twg, pom luag tus tub pom luag tus ntxhais, tus nkauj tus muam twg cia li zij li lub siab nyiam. Qhov no ua rau kev zij poj niam nyob Nyab Laj teb tu thiab ploj mus tsis hnov tawm saum online ntxiv lawm. Yog li peb tsoom tub ntxhais hluas tsim txiaj sawv daws, yog peb pom tias ib yam no tseem ceeb peb yuav tau sib pab nyob lub teb chaws twg los ua yam zoo, qhia yam zoo rau peb cov tub cov ntxhais cov tsis muaj kev kawm tsis paub dab tsi es lam tau lam mus zij peb tej nkauj tej muam tej ntxhais, xeem nws xeem twg los pom ces cia li zij. Qhov no yog ib qho tsis zoo, qauv tsis zoo rau peb Hmoob ntiaj teb nyob rau Thaib teb, Nyab Laj, Nplog teb, lwm teb chaws ib yam. Peb yeej tsis xav tau tus qauv no rau luag lwm haiv neeg hais. Yog li hais tias uas yog li ces pais yooj video no tau nyob rau ntawm YouTube, tej zaum pais pw 100 dollar los yog tsis pub koj los nyob lawm no, ok. Tab sis txoj kev hu tias phum no mas yog hais tias pub niam tub txiv rov qab los welcome na, los lwm qaib es txais tus me nyuam ntxhais rov qab los rau tsev neeg no, ok. Peb yeej kawm kawm tej ntawd thiab. Thiab tsis tas li ntawd peb muaj lub koom haum hu tias Building Our Futures, Ending International Marriages. Qhov no yog hais tias peb yuav tsum xaus txoj kev cai hais tias cov txiv neej nyob teb chaws Amelikas no peb pais yuav cov me nyuam ntxhais hluas hluas nyob rau teb chaws Nplog teb chaws Thaib no, ok. Peb yeej muaj lub koom haum nyob hauv no, tam sim no nyob hauv Minnesota no. Ces kuv xav hais ib co lus hais tias kom peb txhawb peb cov ntxhais no, ok. Tseem yog tub los ntxhais los tus twg nws xav ua tus thawj coj, tus twg nws xav pais ua hauj lwm, nws xav pais kawm ntawv kom peb txhawb no. Thiab tsis tas li ntawd ces tej zaum kuv piav piav kuv tus ntxhais nws txoj dab neeg hais tias nws nyiam nyiam ua class president, ces tej zaum